Roje baş, şima bi xeyr. Eyro 21ê mijdare, sêşeme. Ma bi newanê Kirmanckî Rojî. Ma do qewemîyayîşanê Kurdîstan, Tirkîya û Rojhelatê Mîyanênî şima reyde ware bikerê. Verîya ke ma dest bi verhêrîyaya neweyanê xo bikerê, çend serneweyê ma yê rojde. Gerîlayê Azadîye bi xoverdêrîya xo ya destanî derbê giranan ro îşxalkeran danê. Di çalakîyanê gerîlayan ê Herêmanê Pawitişê ê Medya de 61 îşxalkerî ameyî cezakerdene. Endama Komîteya Navendî ya PKKyî Hêlîn Umîte: Dewleta tirke di şerê verba gerîlayî de nêresa meqsedê xo û asê bî. Hemserekê KNK Ahmet Karamus: Artêşa tirke bi kincanê pêşmergeyî xo Vaşûrî de bi ca kena. Hemserekê HDP Tuncer Bakırhan: Pergalêka ke civat mîyan de nêbo û xo nêarzno ra civatî mehkûmê ricîyayîşî ya. Temaşevanê ercayeyî, ma bi xoverdêrîya destanî ya gerîlayanê azadîye, gerîlayanê HPG û YJA Stare dest bi çalakîyanê xo kenê. Koyê Kurdistanî îşxalkeran rê benê goristan. Gerîlayê HPG YJA Stare di çarçoveya silamkerdişê seragêraya 45ine ya awanbîyişê PKKyî de koyanê Kurdistanî de tarîx nusenê. Koyê Kurdistanî îşxalkerî ameyê tarûmar kerdene. Vizêrî û ewro di rêze çalakîyanê şoreşgerî ê silamkerdişê seragêraya 45ine ya PKKyî de 61 îşxalkerî ameyî cezakerdiş. Xoverdêrîya destanî ya gerîlayanê azadîye dewam kena. Gerîlayê azadîye koyanê Kurdistanî îşxalkeran rê kenê goristan. Gerîlayanê HPG û YJA Stare girê Amedîye ya Zape de derbêka girane ro îşxalkeran da. Navenda Resnayîş û Çapemenîya HPG bi eşkerayîyêke di derbarê mijare de vat, gerîlayanê azadîye seba silamkerdişê seragêraya 45ine xeylê rêze çalakî herêma Zape de ro dar vistî. Girê Amedîye ya Zape de verva îşxalkeran di rêze çalakîyanê verva îşxalkeran de 49 îşxalkerî ameyî cezakerdene. Na darba girane ewro hetê gerîlayanê HPG YJA Stare ra ro dişmenan amî dayene. Vizêrî zî eşkerayîya Navenda Resnayîş û Çapemenîya HPG eşkerayîya seba vizêrî zî dabî. Di na eşkeraya ke ewro kewt ajansan, vizêrî zî na dore herêma Metîna de 12 îşxalkerî amebî cezakerdiş. Gerîlayê Azadî Kurdistanî koyanê Kurdistanî ro artêşa tirka ya îşxalkere goristan açarnenê. Navenda Resnayîş û Çapemenîya HPG derheqê xoverdêrî û çalakîyanê gerîlayanê Azadî Kurdistanî de eşkerayêke rojane barî kerd. Eşkeraya Navenda Resnayîş û Çapemenîya HPGyî wina ya. Têkoşîna azadîya şarê kurdî seba şaranê herêma Rojhilat û Mîyanînî bîya umûdê azadîye. Bi wesîla seragêra 46ine ya partîya ma PKKyî, gerîlayê Azadî Kurdistanî têkoşîna merdimayî danê. Gerîlayê PKKyî derbanê giranan ro artêşa dewleta tirke danê. Navenda Resnayîş û Çapemenîya HPG derheqê detayê çalakîyanê verva artêşa dewleta tirke de zî nê agahî barî kerdî. HPGyî vat, 20ê mijdar de gerîlayanê Azadî Kurdistanî girê orteyê herêma Metîna de ro îşxalkeran dayî. Çalakîya yewin de gerîlayanê HPGyî çar eskerê artêşa îşxalker ceza kerdî. Mewzîyêke û pergalêka mobeseyan zî îmha kerd. Reyna milê diyin de zî gerîlayanê Azadî Kurdistanî derbêka giran ro artêşa îşxalker dayî. Peynîya çalakîyê gerîlayanê Azadî Kurdistan de çar eskerê artêşa tirke ya îşxalkerî bîn zî ameyî cezakerdişî. Heman çalakîye de gerîlayanê Azadî Kurdistanî milê hîrin û milê çarin de zî ro îşxalkeran dayî. Peynîya çalakîyê gerîlayanê azadîye de çar eskerê artêşa îşxalkerî yê bîn zî ameyî cezakerdişî. Gerîlayanê Azadî Kurdistanî 20ê mijdarî de girê orteyê yê herêma Metîna de bi temamî 12 îşxalkerî ceza kerdî. Navenda Resnayîş û Çapemenîya HPG derheqê êriş û bombavaranê artêşa tirke de zî nê agahî barî kerdî. Artêşa dewleta tirke 18 û 19ê mijdarî de bi kîmyasal û çekanê qedexeyan êrişê herêma Girê Çarçele kerd. 19ê mijdarî de zî artêşa tirke heşt dorî bi teyaran herêma Girê Orteyî bombavaran kerd. Artêşa îşxalkere bi obus û topan herêma Şehîd Delîl ya Zapî, herêma Metîna û Xakurkê bombavaran kerdî. Temaşevanê ercayey, nê çalakî di koyanê Kurdistanî dî ke 24 saetî bi şew û bi roj, bincew bi bincew bi teyaranê şerî, helîkopteran, obus, tank û topan, sîlahê kîmyewî, taktîk nukleer û bombeyê qedexeyan gam bi game, bincew bi bincewe yeno bombekerdişî de yenê rodarvistene. Bi no sebeb na xoverdêrîya gerîlayanê azadîye tarîxî, destanî û di dinya de mînakê naye, nimûneyê naye nîyamo dîyişî. Endama Komîteya Navendî ya PKKyî Hêlîn Umîte di bernameyê taybetî yê Medya Habere de mijaranê rojdeme ser o qisey kerd. Hêlîn Umîte vat, dewleta tirke di şerê verva gerîlayî de nêresa meqsedê xo û di herêmanê pawitişê ey medya de verva çalakî û xoverdêrîya gerîlayanê azadîye de asê menda tarûmar bîya. Endama Komîteya Navendî ya PKKyî Hêlîn Umîte televîzyonê Medya Habere de mijaranê rojdeme ser o qisey kerd. Hêlîn Umîte bi şerê îşxalkerîye dest bi qiseykerdişê xo kerd û ney vatî. Di êrîşanê verva gerîlayî de hedefê stratejîkê ey dewleta tirke estbî. Meqsed heta serra 2023ne qelskerdişê PKKyî û bi ney serkewtinî kewtişê seserra diyine ya komare bi. La no meqsed û di hedefa înan hetê gerîlayî ra amey pûçkerdene. PKKyî di serragêrayîya xo ya 45ine de par û baskê dewleta tirke şikitî. Dewleta tirke herêmanê pawitişê ey medya de asê mende. Hêlîn Umîte vatişan şerê şarê şoreşgerî ser wina dewam kerd. Di ney wextê tarîxî de gere şarê ma zafêrî di kişta gerîlaya de ca bigero û tewrê tekoşîne bibo. Gere şerê şarê şoreşgerî zafêrî bêro berzkerdene. Ney esasî ser o gere ciwan û cenî zafêrî tewrê refanê gerîlayî bibê û serkewtinî teqez bikerê. Hêlîn Umîte derheqê 25ê Mijdare, roja tekoşîna verva şîdetê ro ser cenîyan ya mîyanneteweyî de zî ney vatî. Pergala dewletpereste xo esasanê şîdetê ro ser cenîye awan kerd. Heke no şîdetê ro ser cenîye nêbo, dewlete û îqtîdarî nêşkenê xo bidomnê. Pergala dewleta camêrdaneyî ke esasanê nîjadperestî, olperestî û zayendperestîye ser o awan bîya, tu heqêke nêdana cenîyan û nêverdana cenîyê çarenûsa xo dîyar bikerê. Verva na pergale tekane rayre bi rayvistibîş û tekoşîne dayîş a. Ney esasî ser o gere ma cenî zafêrî ro xo wayîr bivecê û paştîdayîşê xo ê bi yewbînî reyde pîl bikerê. İnsanlığa, kadınlara, gençlere kutlu olmasını 25ê Mijdare, roja tekoşîna verva şîdetê ro ser cenîyan yê cîhanî yê dinyaya mîyanneteweyî ya. Di Vakurê Kurdistanî û Tirkîya de cenî tenê 25ê Adare nê, Mijdare nê, seranserê serre de verva pergala faşîste tekoşîne danê. Derbarê na tekoşîna cenîyan ke verva pergala faşîste yena dayîşî de ma dosyeyêka kilme hedre kerda, anê ekrananê şima ser. Seranserê Vakurê Kurdistanî û Tirkîya de cenî hemeyê serre verva şîdetê dewlete meydanan de bî. Şewa 25ê Mijdara 2022ne polîsanê AKP êrîşê cenîyan kerd, Qadikoya Stenbola de 180 cenî bi îşkenceyî ameyî binçimkerdiş. Qetilkerdiş û şîdetê ro ser cenîyan roj bi roje ameyî zêdnayene. Cenî bi şîdetê cinsî, destdergî, îşkence û tecawuzî reyde ri bi ri mendî. Xeylê cenîyan, çalakwan, azadîwaz û şoreşgerî ameyî girotene, defîyayî zîndanan. Bi goreyê daneyan, nika di zîndananê Tirkîya de 30,977 cenî û 2511 domanî estê. Bi goreyê daneyanê fermîyan, 25ê Mijdara 2022ne ra heta sereyê Mijdara 2023ne Vakurê Kurdistanî û Tirkîya de 234 cenî ameyî qetilkerdene. Sazîyê xoserî yê cenîyan vanê hûmara raştîne naye zaf zafêrî ya. Cenîyan destpêka serre de verva betalkerdişê Peymana Stenbola xeylê çalakî ro darvistî. 200 zêdêrî sazîyanê cenîyan verva qerarê betalkerdişê peymane serre ro mehkemeyan da. Cenîyan verva polîtîkayanê qirkerdişî û seba wayîrvecîyayîşê ro mîmarê şoreşa cenîye Rayver Abdullah Ocalanî têkoşînêka pîle da. Seba şikitişê tecrîdî û şermezarkerdişê komploya mîyanneteweyî bi verkêşîya cenîyan çalakîyê girseyî ameyî rodarvistene. Badê erdlerzê 6ê Sibate cenîyan seba paştîdayîş û wayîrvecîyayîşê ro maxdûran herêma erdlerzî de verkêşîye kerde. Reyna cenîyan 8ê Adara 2023ne kerda roja hesabpersayîşê pergala faşîste ra. Ji te re Amed! Newroza Amede de cenîyan mohrê xo ro tarîxî da. Bi se hezaran tewrê Newroze bî û 51 serrîya Meşê Azadîye ya Rayver Apoyî silam kerde. Ciwan û cenî bi xortejan kewtî qada Newroze û govende û sloganan Newroze firaz kerde. Newroze bî çalakîya bi heybete ya destpêka pêvajoya weçînayîşanê aşma Gulane. HDP ke doza padayîşî di rojname de bî, namzetê xo Yeşil Sol Partîye ra nîşan day. Yeşil Sol Partîye bi 30 parlamenteranê cenîyan bî partîya sereke ya cenîyan. Cenîyan badê weçînayîşan çalakî û xebatê xo ê rayvistinbîşî xurt û verhîra kerdî. Têgeyrayîşê Cenîyê Azadan bi eşkerakerdişê hemleya verba tecrîdî şarê kurdî û şaranê Tirkîya rê verkêşîye kerde. Hemleya TJA bi çalakîyê cîya cîyayan dewam kena û bi Meşê Azadîye yê 8ê Mijdare ya ver bi Gemlike hemleya derbasê qonaxêkê neweyî bî. Partîya Zeypeyî û Demokrasî ya Şaran HDP ewro di meclîse de koma partîya xo rodar viste. Hemsereka HDP Tulay Hatîmoğullarîye di kome de qisey kerd û vat, tekoşîna verva şîdetê ro ser cenîyan, Hatîmoğullarîye peyamê berzkerdişê tekoşîna verva şîdetê ro ser cenîyan da. Hemseroka Partîya Zeypeyî û Demokrasî HDP Tulay Hatîmoğullarî koma cenîyan ya partîya xo ya meclîse de qisey kerdî. Tulay Hatîmoğullarî bala ante tekoşîna 25ê Mijdarî ser û wina vat, 25ê Mijdarî roja tekoşîna verva şîdetê ro ser cenîyan a. Komara Domînîkî serra 1960ine de hîrê wayê Mîrabelî qetil kerdî. A roj ra na heta cenî seranserê dinya de tekoşîna wayanê Mîrabelan xo rê zey xeta tekoşîna azadî qebul kenê. Bi no wesîle ra Hemseroka Partîya HDP Tulay Hatîmoğullarî wayê Mîrabelan bi minet û bi hurmet yad kerdî. Hemseroka Partîya Zeypeyî û Demokrasî HDP Tulay Hatîmoğullarî derheqê tekoşîna eyroyî de zî wina qisey kerdî. Zey her serre emsar zî cenî seranserê dinya de 25ê Mijdarî de verva şîdet, tecawiz, tacîz û kiştişê cenîyan tekoşîn kenê. Cenî Kurdistan, Tirkîya û hemey dinya de verva şîdetî do bivecî meydanan. Şîara tekoşîna ma ya emsarîne cenî cuye azadîye ya. Zey Jîna Emînî ya Rojhilatê Kurdistanî, Denîz Poyraz, cenîyanê Afrîka, Fransa, Amerîka û cenîyanê Rojavayî ma do tekoşîn bikerê. Ma do êr ra heta 25ê Mijdarî seranserê welatî de verva şîdetê ro ser cenîyan vengê xo berz bikerê. Tulay Hatîmoğullarî veng ro hemey cenîyan kerd û înan ra waşt ke bi reng û vengê xo tewrê çalakîyanê 25ê Mijdarî bibê. 25ê Mijdare, seranserê cîhanî de cenî do bi coşêko pîl, tekoşînêka pîle 25ê Mijdare verwazî bikerê. Têgeyrayîşê Cenîyê Azadan yê Kurdan zî do seranserê Ewropa de çalakîyan rodar bifînê. Bername ame eşkerakerdiş. TJK vengdanê tewerbîşê çalakîyanê Ewropa kerd. Têgeyrayîşê Cenîyanê Kurdistanê Ewropa, TJK Ewropa, bi wesîleya roja 25ê Mijdarî verva şîdetê ro ser cenîyan eşkereyêka nuştekî raya pêroyî reyde barî kerd. TJK Ewropa derheqê tekoşîna azadîya Rayver Apoyî de ney ardî ziwan. Ma zey Têgeyrayîşê Azadîya Cenîyanê Kurdistanî TJK Ewropa, mîmarê tekoşîna azadîya cenîyan Rayver Apoyî rê bi hurmet ê. Rayver Apo 25 serrî yo zîndanê Îmralî de binê pergala tecrîdêko mutlaqî de yo. Bi wesîleya roja tekoşîna şîdetê ro ser cenîyan, ma zey Têgeyrayîşê Cenîyanê Kurdistanî TJK Ewropa pergala tecrîdê Îmralî şermezar kenê. Rayver Apo mîmarê fikir û felsefeyê şoreşa azadîya cenîyanê Kurdistanî yo. Coka ma zey Têgeyrayîşê Cenîyanê Kurdistanî TJK Ewropa seba rijnayîşê pergala Îmralî her hetî ra tekoşîn kenême. Reyna ma wazenê heme cenîyê dinya seba azadîya Rayver Apoyî ma reyde tekoşîn bikerê. Têgeyrayîşê Cenîyanê Kurdistanê Ewropa, TJK Ewropa, veng ro cenîyanê Ewropa kerd û wina vat. Ma zey cenîyanê Kurdistanî bi şîara cenî cuye azadî ra ver bi azadî şinê 25ê Mijdarî verwazî kenême. ma do seranserê welatanê Ewropa de bi reng, veng û bi şîarê xwu yê azadîye çalakîyan ro dar bifîne. Ma zê Têgêrayîşê Cinîyanê Kurdistanî wazenê heme sazî, komele û rayvistinan ra pîya çalakîyan ro dar bifîne. 25ê Mijdarê seba cinîyan roja verva şîdetî û roja destpêka têkoşîna azadîya cinîyan a. Gere heme cinî Kurdistanî û dostê şarê ma seba azadîya cinîyan tewrê çalakîyanê 25ê Mijdarê bibê. PDK xeta xo ya îxanetî de bi israr a. Hemkarî û paştîdayîşê xo yê bi dewleta tirke ya îşxalkere reyde bêmaber domnena. Başûrê Kurdistanî bi destê PDK hetê îşxalkeranê Kurdistanî ra ameyo îşxalkerdene, bîyo cayê pînqolê artêşa dewleta tirke. Hemserekê KNK Ahmet Karamusî derheqê na helwesta PDK de qisey kerd û vat, PDK dişmenanê şarê kurdî ra vana bêrê axa kurdan îşxal bikerê. No êdî nîno qebulkerdiş û PDK êdî seba şarê kurdî talûkeyêko pîl a. Her wexto ke artêşa dewleta tirke verva xoverdêrîya gerîlayanê azadîye kewena tengesîye, PDK hewa ra dişna. Hêzê girêdayê PDK di heman mewzîyan de bi artêşa tirke reyde ca genê û seba resayîşê heremanê gerîlayî rayîra înan akenê. Eskerê artêşa tirke Başûrê Kurdistanî de di bin ewleyîya pêşmergeyî de geyrenê, operasyon pêk anê. Hemserekê KNK Ahmet Karamusî derheqê na hemkarî û hetkarîya PDK ya bi dewleta tirke reyde de ney ardî ziwan. Artêşa dewleta tirke rixmê heme teknîkê xo yê şerî, bikarardişê heme sîlahê kîmyewî, taktîk nukleer û qedexeyan, reyna hemkarîya PDK zî verva gerîlayî di wareyê eskerî de tu serkewtinêke bi dest nêfînena. Di her wexto ke verva gerîlayî de kewena tengasîye zî PDK kewena dewreye. Artêşa dewleta tirke bi kincanê pêşmergeyan xo hereme de bi ca kena. Hêzê PDK di mewzîyan de bi eskeranê artêşa tirke reyde ca genê. PDK vernîya dewleta tirke akena û dewleta tirke ra vana bê axa min îşxal bike. PDK bi awayêko zaf xirab xesasîyetê têgêrayîşê azadîye ke xo şerêkê maberê kurdan ra dûrî geno îstîsmar kena. PDK bi dewletêka îşxalker û qirkere ke tu erjêkê merdimayîye rê rêze nêgena reyde hemkarîye kena. Başûrê Kurdistanî bi hemkarîya PDK bîyo baregeha eskerî ya dewleta tirke. Na hemkarîya PDK ya bi dewleta tirke reyde sosret a û PDK êdî seba menfaatanê şarê kurdî talûke ya. Hemserekê KNK Ahmet Karamusî vatiş ard êrîşanê Îsraîlê ey verva Filîstînî ser û wina dewam kerd. Dewleta tirke se serrî yo verva şarê kurdî nê êrîşan pêk ana. Rojavayî de binesazîya bajaran, bîranê petrolî, stasyonanê awe û elektrîke hedef gena. Karesata ke ewro Xeza de yena pêkardene, dewleta tirke na ra ver Vakur û Rojavayî de nuşte û pêkarde. La bertekê ke verva Îsraîlî yenê nîşandayîş, verva dewleta tirke nînê nîşandayene. Gere her kes bizano, faşîzmê AKP yê Îsraîlî zavêrî bi rayvistin bîye û hov o. Dewleta tirke ya qirkere êrîşanê xo yê verva şarê kurdî di her perçeyî de domnena. Êrîşê verva Rojavayî dewam kenê. Di êrîşanê dewleta tirke û çeteyanê aye de ey Til Temir û reyna Til Temire de hewt welatijî birîndar bî. Dewleta tirke êrîşanê xo yê qirkerdişê verva Rojavayî domnena. Di êrîşan de binesazîyê dew û bajaran yenê hedefgirewtene. Şewa bîne dewleta tirke û çeteyanê xo dewa Ewin Dadat ya Minbice bomba kerde. Di bombakerdişê dewleta qirkere de dewijê bi nameyanê Fatima El Îbrahîm, Îmdat El Ubêd, Abdullah Şêx Hesen, Hisên El Ahmed, Mihemed Zekeriya El Mewas, Hesen El Hecî û Ehmed El Fewas dirbetin bî. Dirbetinî rakerdî nêweşxaneyê Dar eş Şîfa. Reyna verva dewanê Til Temre zî bombavaranê dewleta tirke û çeteyanê aye dewam keno. Artêşa dewleta tirke û çeteyanê aye dewa Um El Kêf ya Til Temre topvaran kerdî. Di topvaranî de embarê genimî ey dewican amey bomba kerdene. Hemserekê HDP Tuncer Bakırhan gerra xo ya Serhedî domneno. Tuncer Bakırhan Agirî de bi vizêrî, ewro zî derbasê Îdire bi. Bi coşêko pîl ame verwazî kerdene û Îdire de qisey kerd. Bakırhanî vatişê Erdoganî yê pergale vistî vîrî û vat: Pergale ke civatî di mîyanê xo de nêhewêno û no xo nêarzno ra civatî, se beno wa bibo, mehkûmê ricîyayîşî ya. Hemserekê HDP Tuncer Bakırhan gerra xo ya Serheda domneno. Badê Agirî Bakırhan ewro zî Îdire de bi. Hemserekê HDP Tuncer Bakırhan hetê şarê Îdir ra bi coşêko pîl ame verwazîkerdene. Hevalno, ez van çepika qebûl nakim. Tuncer Bakırhanî xîtabê şarî kerd. Bakırhanî bi wesîleya seragêraya qetilkerdişî Uğur Kaymaz bivîr ard û vat: Pers kenê, vanê persgiraya kurde çi ya? Kürt sorunu nedir? Ya Kürt sorunu işte 12 yaşında katlettiğiniz Uğur Kaymaz'dır. Persgiraya kurde Uğur Kaymaz o 12 serre ke şima bi 13 guleyan qetil kerdo. Persgiraya kurde qetilkerdişê bi hezaran sîyasetmedar, roşinvîr, rojnamevan, reyna di zîndanan de rehîngirotişê bi des hezaran sîyasetmedaranê kurdan a. Tuncer Bakırhanî vatişê Erdoganî ey di tarîxê Komara Tirkîya de lekeyêko sîya çin yo vist vîrî û vat: Baş o, o wext ma do Dêrsime ra Zîlan, Roboskî ra wêrankerdişê bajaran, 70 hezarî qetilkerdişê kiştox nêdîyaran kam cayî de ronê? Yan zî kurdan ra elewîyan kam do ney vatişanê to ra bawer bikero? Xora komara di sere de kurdî duştverî û dişmentîya şar û bawerîyê cîyayan ser o ameya awankerdiş û di tarîxê na komare de xeylê lekeyê sîyayî estê. Tuncer Bakırhanî vatişar de êrîşanê verva Rojavayî ser û wina dewam kerd: Polîtîkaya Rojavayî ya ney îqtîdarî polîtîkaya zilm û qetlîaman a. Dişmentîya verva şarê kurdî seranserê Kurdistanî de sondo tewr pîl yê îqtîdarî û dewlete yo. Bakırhanî di peynî de vatişê Erdoganî yê pergala 51 vistî vîrî û vat: Tu pergalêka ke civat mîyan de nêbo û xo nêarzno ra civatî mehkûmê ricîyayîşî ya. Erdogan zî na dî û bi ney terzî wazeno pergala ke bi xo arda dorêka bîne bivurno. Partîya HDP perrêke de xebatanê xo yê civatî, perrêke de xebatê sîyasî, perro bîn de zî xebatanê rayvistine domnena. Partîya HDP ya Dêrsime hedreyîya kongre kena, seba naye eşkerayêke çapemenîye amî rodarvistene û derheqê hedreyîyan de agahî amey dayene. Partîya Zeypêyî û Demokrasî HDP badê kongreya xo ya pîle dest bi kongreyanê sûkan kerd. Rayvistine sûka Dêrsimî seba kongreya xo komîsyonêk awan kerd. Komîsyonê Kongreya Rayvistine HDP a Dêrsimî awanîya partîya xo de kombîyayîşêkê çapemenî ro darvist. Hemvervatoxê Komîsyonê Kongreya HDP a Dêrsimî Alî Kamer Yildirimî bala ante muhîmîya têkoşîna partîya xo ser û ney vatî: Sebebo ku partîya ma HDP bi panayîşî rê ri bi ri mende, şarê ma binê nameyê partîya HDP de dest bi têkoşîn kerd. Partîya ma kongreya xo ya pîle ro darvist û dima ra zî dest bi kongreyanê sûkan kerd. Ma zî zey rayvistine partîya HDP ya Dêrsimî seba kongreya xo komîsyonêk awan kerd. Komîsyonê ma plansazîyêk hedre kerd û do ey ra dima zî dest bi xebatê kongre bikero. Ma zey komîsyonê kongreye wazenê endam û delegeyê partîya ma seba wazîfeyî sere ro komîsyonî bidê. Hemvervatoxa Komîsyona Kongreya Rayvistine Sûka Dêrsimî Nazlı Çelik Öze zî wina qisey kerd: Partîya ma seba azadîya kamî, çand û îtîqatê şaran têkoşîn kena. Sûka Dêrsimî seba partîya ma navendêka zaf muhîm a. Ma bi hevalanê xo ra pîya seba kongreyêka serkewteyî dest bi xebat kerd. Goreyê plansazîya ma ra do ma 24ê Kanûnî de kongreya rayvistine partîya xo ya Sûka Dêrsimî ro dar bifîne. Operasyonê qirkerdişê sîyasî ey faşîzmê AKP Erdoganî bêmaber dewam kenê. Bi fermanê serdozgerê Anqara de, Anqara de polîsan eşt xeylê keyan ser mîyan de. Hemsereka HDP ya Anqara ya verîne pawitox Semra Demîre zî tewr tay 10 kesî amey binçimkerdiş. Serdozgerê dewleta Tirkîye yê Anqara qerarê binçimkerdişê xeylê kesan da. Badê qerarê binçimkerdişî polîsanê Erdoganî eşt xeylê keyan ser. Hemseroka HDP ya verîne, pawitox Semre Demîrel zî mîyan de 10 kesî ameyî binçimkerdiş. Welatijê ke ameyî binçimkerdiş, Emnîyeta Polîsan ya Anqara de yenê girotiş. Eyro 21ê Mijdare. Nara 90 serrî ra ver Qosera Mêrdîne de domano 12 serre Uğur Kaymaz bi 30 guleyan ame qetilkerdiş. Bi Mehmet Kaymazî reyde. Ewro 21ê Mijdare seragêrayîya 90. Ewro Uğur Kaymaz û bayê xo goranê xo ser o amey bivîrardene. Parlamenterê HDP tewer bî, qiseykerdişî amey kerdiş, di qiseykerdişan de ama vatiş. Di tu cayêkê dinya de domanêko 12 serre bi 30 guleyan nîyameyo qetilkerdiş. Ewro 21ê Mijdare seragêrayîya 90ine ya qetilkerdişê Uğur Kaymaz û bayê ey Mehmet Kaymazî ya. Uğur Kaymaz û bayê xo Mehmet Kaymaz taxa Pîrketa ya Qosera Mêrdîne de goranê xo ser o amey bivîrardene. Keyeyê Kaymazan reyde parlamenterê HDP, rayîrberê HDP û DBP reyna xeylê welatijî tewrê merasîmê bivîrardişî bî. Di merasîmî de sloganê "Şehîdî nêmirenê" amey berzkerdene. Parlamentera HDP ya Mêrdîne Bêrîtan Guneşe vat, gama ke Uğur qetil kerd, keleşêko qama ey dergêrî ver de rona. Zê heme qetilkerdişanê kurdan di ney qetilkerdişî de kiştoxî amey pawitene û kesî ceza nêgirewte. La ma îtya ra veng ro dewlete kenê û vanê, şima se kenê bikerê, ma do Uğur Kaymaz, Ceylan Önkol û Cemîleyan xo vîrî ra nêkerê û nêdê vîrî ra kerdene. Hemserekê HDP ya Mêrdîne Alaattîn Turanî zî qiseykerdişê xo de vat, di tu cayêkê dinya de nîyameyo dîyîş ke domanêko 12 serre bi 30 guleyan bêro qetilkerdiş. Bi naye zî nêvindenê û bi dorano mezelê Uğur Kaymazî û bayê ey texrîb kenê. Na hovîtîye ya û do miheqeq hesabê naye bêro perskerdene. Badê qiseykerdişan mezelanê Uğurî û bayê ey ser o qurnefîlî amey ronayene. Uğur Kaymazo 12 serre û bayê xo Mehmet Kaymaz 21ê Mijdara 2004ine hetê polîsanê dewleta tirke ra amey qetilkerdene. Polîsanê dewleta qetilkere 30 guley verra bedenê Uğur Kaymazê 12 serreyî day û keleşêko qama ey pîlêrî verê ey de rona. Kiştoxî hetê dewlete ra amey pawitene. Bi sebebê bêcezayîye bi seyan domanê kurdan hetê polîsanê dewlete ra zê Uğur Kaymazî amey qetilkerdiş. Bajaranê Vakurê Kurdistanî û Tirkîya de bi sebebê varanê pîlî laserî weriştî. Vakurê Kurdistanî de, di sere de Amed, Mêrdîn, Batman de laserê pîlî weriştî. Bi sebebê çinêbîşê binesazîye zirarê pîlê yê madî virazîyay. Şaredarî hetê rejîmê faşîstî yê Erdoganî ra ameyê xespkerdiş û şaredarî xespkerê Erdoganî tenê şaredarîye zê cayê talan û dizdîye vînenê. Bi no sebeb zî şar bêpaxîya şaredaran, xespkeran ya verva na karesate nêrazî yo. Vakurê Kurdistanî û Tirkîya de bi sebebê varanî xeylê bajaran de laserî wiriştî. Bajarî ro golan açarîyay û xeylê ban û dikanî di bin awan de mendî. Di sere de Amed û Êlih xeylê bajaranê Vakurî de zî mexdûrîyetê pîlî virazîyay. Amede de di, Êlih de çar welatîyan cuyê xo vinî kerd. Bajaranê Kurdistanî de ke şaredarî ameyê xespkerdiş, bî cayê talan û dizdîye, xespkerê Erdoganî tu xebatêke nêkenê û welatijî bi qedera xo reyde ri bi ri yenê verdayene. Farqîna Amede de zî zirarê tewr pîlî virazîyay. Qeyûmê Farqîne di wareyê binesazîye de tu xebatêke nêkerde û bi no sebeb zî zirar zafêrî pîl bi. Welatijan nêrazîbîş nîşanê na rewşe da. Îbrahîm Ergun, bi sebebê laserî Farqîne di bin awe de mende. Binesazîya bajarî nîna newekerdene û keso ke rewşa welatijan pers bikero zî çin yo. Welatijan ra Îhsan Gezîcîyî zî nêrazîbîş nîşanê şaredarîye da û vat, dewê ma bin laserî de mendê. Ma şî qeymeqamî hete la di cayê xo de zî nêbi. Tu kesê ke mexdûrîyetê ma ver çiman de nêgirot. Êlih de zî welatijan zirarêko pîl dî. Çar welatijan cuyê xo vinî kerd. Di sere de şaredarîye tu rayedarêke lo welatijan wayîr nêvejeno. Ma amey peynîya neweyanê xo, heta siba na saete. Bimanê di mîyanê weşîye de.